Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Summa ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin wa lahmun akharu nayyun khabithun faja'alu ya'kuluna minan nayyil khabithi wa yad'una an-nadij at-tayyiba faqala ma hadha ya Jibril qala hadha ar-rajul min ummatik takunu 'indahu al-mar'atu al-halalu at-tayyibatu fayati imra'atan khabithatan fayabitu 'indaha hatta yusbiha wal mar'atu taqumu min 'indi zawjiha halalan tayyiban fatati rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta tusbiha summa ata 'ala khashabatin 'ala at-tariqi la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharaqathu faqala ma hadha ya Jibril qala hadha mathalu aqwamin min ummatika yaquduna 'ala at-tariqi fayaqta'unahu wa tala wa la taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah wa ra'a rajulan yasbahu fi nahrin min damin yulqamu al-hijaratu yulqamu al-hijarata faqala ma hadha yajri qala hadha masalu akilir riba thumma ata ala rajulin qad jama'a husmata hatabin la yastati'u hamlaha wa huwa yazidu 'alayha faqala ma hadha ya Jibril qala hadha rajul min ummatik takunu 'indahu amanatun nas la yaqdiru 'ala ada'iha wa yuridu an yatahammala 'alayha. Rasulullah sedang berada di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Macam-macam nang dilihat oleh Nabi kita. Nang terdahulu yaitu Nabi kita atau pada pengajian minggu tadi Rasulullah melihat ada orang nang dicatuki kepala. Ya Allah. Nah, lalu ditakunakan oleh Jibril apa itu? Apa jawaban Jibril? Orang nang berat daripada melaksanakan sembahyang 5 waktu sampai keluar waktunya atau bahkan sampai tertinggal sama sekali. Kemudian ada lagi orang nang dihalau sebagaimana binatang ternak. Nah, lalu pakaian cuma nang menutup aurat kubul dan duburnya aja. Nah, menutup kemaluan muka belakang. Dan kemudian mereka makan daripada buah-buah nang berduri, buah-buah nang sangat busuk. Itu adalah perumpamaan daripada umat Rasulullah. Inang meninggalkan membayar zakat. Nah lalu kemudian kita baca hari ini tadi summa ta'ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin wa lahmun akhar nayyun khabithun faja'alu ya'kuluna minan nayyil khabith wa yad'una an-nadijat tayyib. Lalu Nabi melewati lagi satu kaum. Di hadapan mereka itu ada daging nang masak berada di dalam panci-panci. Kemudian ada pulang di wadah nang lain daging nang busuk dan berbau harum. Lalu mereka malah memilih nang busuk tadi, nang nyaman dimasak tadi malah kada makan. Jadi aneh. Lihat Nabi nih, lalu bertakun. Takun lawan malaikat Jibril. Mahadha ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Maka dijawab oleh malaikat Jibril, qala hadza ar-rajul min ummatik. Takunu 'indahu al-mar'atu al-halalu thayyibah. Ini adalah perumpamaan daripada seorang laki-laki daripada umat engkau. Jadi ada maksudnya umat Nabi nang gawiannya kayak ini nah. Lalakian. Takunu indahul mar'atul halalu thayyibah. Ada di sisinya perempuan yang halal, yang baik. Artinya apa?
Ada bisian bininya halal, bininya baik. Fayati imra'atan khabisatan, tetapi dia malah mendatangi perempuan yang jahat. Jahat kelakuannya maksudnya itulah. Fayabitu indaha hatta yusbiha, maka bermalamlahnya di rumah bibinian yang jahat itu tadi sampai subuh. Wal mar'atu pulang, ada pulang ini perumpamaan juga ya tadi. Seorang perempuan taqumu min indi zawjiha halalan thayyiban, bangun dia dari sisi suaminya yang halal dan baik. Fatati rajulan khabisan, malahnya mendatangi seorang laki-laki yang jahat. Fatabitu ma'ahu hatta tusbiha, maka bermalamnya di rumah lelaki yang jahat itu sampai subuh. Laki guring bepuat turun mengatok ke rumah sebelah. Ada lelaki yang jahat di rumah sebelah, arti lelaki yang jahat tadi sama-sama lah gawian minta katujuh melanggar hukum Allah. Maksudnya apa? Zina, katujuh bazina. Kan itu maksudnya apa? Neraka, kan neraka orang neraka itu. Nah, di neraka tadi disuruh makan, disiapakan makan daging apa makanan nang nyaman-nyaman diliatakan cuma kada kau makan hingga ta makan nang buruk. Dalam neraka ge anu siksaannya itu baik lalakian ataupun bibirnya. Kemudian pulang nang dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khasyabatin ala tariq. Kemudian Nabi melihat pulang di tengah jalan itu ada khasyabah, ada kayu di tengah jalan. La yamurru biha saubun wala syai'un illa kharaqathu. Ada kayu tiada melewati akan dia oleh kain ataupun sesuatu nang lain. Jadi ada kayu lalu kena ada kain lalu di situ ataupun nang lain daripada kain pakaian. Apakah nang lalu di situ hingga dikaitnya rabit. Jadi rusak aja. Paribasanya jaka kaya ini motor kalau diturisnya. Nah, apa aja nang lalu tadi itu kayu membahayakan orang nang lalu parak di jalan cita. Faqala ma hadza ya Jibril. Lalu berkata lagi Nabi bertakon, apa ini wahai Jibril? Qala hadza masalu aqwamin. Ini adalah perumpamaan bagi satu kaum min ummatik, daripada umat engkau juga. Jadi ada kan umat Nabi Muhammad nang kayak itu atau perumpamaannya, yaitu yaquduna 'ala tariq. Mereka itu duduk di pinggir jalan, gawiannya nih dudukan di pinggir jalan. Fayaqta'unahu, lalu mereka memutus akan dia. Arti memutus itu bahasa kita merampok. Mana pengarannya ini? Memalak. Ya ada orang lalu dipintai duit. Ya ada hakon di barang dipacol ke pantel sepeda motor orang sepeda orang. Ada. Cuman ini jangan dipadahan orang nang berpintaan gesan masih gitu lain pulang adalah itu ada. Itu sakadar. Ya kadang memandak orang wajib berportal kadang boleh lalu jalan seorang kan, jalan pemerintah itu. Ada nang kayak itu gawiannya. Sama aja tuh lah di jalan di sungai sama aja juga tah. Nya ada juga nang di sungai gitu ada kawa kapal lalu mesti dimandak tuh. Ada seorang kada berhak. Paksa orang memberi daripada kada kawa lalu daripada tahwal 1.000, 2.000, ada nang 5.000, ada nang 20.000. Watala kemudian membaca oleh malaikat Jibril. Wala taqudu bikulli siratin, janganlah kalian duduk bikulli siratin dengan pada tiap-tiap jalan, tu'iduna menakutkan kalian wa tasudduna an sabilillah, dan menahan orang daripada jalan Allah. Artinya itu jalan milik Allah, jangan ditahan-tahan. Letakkan orang lalu di situ. Nah, cumanya banyak manusia tadi nang kekurangan
gawian, kekurangan duit. Ada bisa berpikir mencari cara nang halal tadi tuh ya, menahan orang di jalan tadi. Nah, maksudnya ya supaya kita nih jangan sampai tau umpat anak buah kita, jangan sampai tau umpat nang kayak itu tah. Becari aja bujur-bujur. Banyak aja gawian nang halal. Kada usah menjadi preman. Kemudian yang ketiga, wara'a rajulan, melihat oleh Nabi kita pulang di tengah jalan itu ada seorang laki-laki. Yasbahu fi nahrin min damin. Berenang di sungai, tetapi sungainya terbuat daripada darah. Nah, yulqamul hijarata, dilemparkan kepada mereka itu, kepada orang itu batu. Jadi ini sambil bakunyong, sambil ditawaki orang lawan batu. Bakunyongnya di sungai darah. Faqala, ma hadza ya Jibril? Apa ini wahai malaikat Jibril? Qala hadza masalu akilir riba. Ini perumpamaan orang yang makan riba. Nah, sebuting pulang lah, jadi berapa buting sudah? Nah, 3 lah. Yang pertama tadi sudah ada bisian laki, sudah ada bisian bini, masih aja lagi berzina lawan lalakian lain, lawan bibinian lain. Jangan sampai itu. Cukup akan aja lawan laki nang saikong teh. Inya kada batah habis juga. Nah, maka bisa cari nang lain ulang nang sabuting tuh tiga kada mau habis. Nah, nang kedua tadi mencari harta, jangan merampok, jangan mengarasi harta orang Islam. Cari aja bujur-bujur, innamal bai'u antaradin. Cari usaha itu nang suka sama suka, ridha sama ridha, seperti jual beli. Nah, berdagang napa? Jadi nang manukar suka, nang berjual suka, ridha sama ridha, isinya nang ini senang menyerahkan duit, nang ini senang menyerahkan barang, nang ini senang menerima duitnya, nang ini senang menerima barangnya. Itulah nang dihalalkan Allah Ta'ala. Jangan nang ini bakal karasa, nang ini tapaksa menjurung. Karena takutan, karena kulir cariwet. Kita tahu, kayak itu tulah kita tahu orang nih pemalar, kayak itu tulah kita tahu orang nih pemalar benar. Lalu misal bisian kai, misalnya aja tak pada usaha orang jauh tuh bisian kai pemalar benar nih cucu nih tahu kai ini kedah pun memberi duit. Lalu ketika ada tamu atau di tengah orang banyak, hanya dia datangnya kai aja minta duit bang. Jadi napa habar kai ini ngalih kalau kada memberi duit kelihatan orang. Lalu terpaksa mengeluarkan duit. Nah, jir nang juco kok akali kayak jakanya berduaan kadanya manjurungi bang. Ujar Imam Ghazali itu satu jenis daripada jenis merampok. Karena kai waktu itu memberi kada dengan kesenangan hati. Marga tapaksana jaya itu diancam dengan ditimbulkan rasa supannya. Itu kada berbeda dengan diancam dengan pedang kagulunya, sama aja. Cuma jenisnya marga tapaksa benar aja mengeluarkan tadi. Jadi kita jangan merasa senang orang tapaksa. Asa manang parasa kita tada. Apa bedanya lawan ketika berduaan kita andak pisau kagulunya, minta duit pang ya kita tapaksanya mengeluarkan. Jangan merasa senang kita. Haram hartanya jadinya. Jadi makanya misal di sini nih ulun kada hendak nang istilah napa yo. Jaka kayak kita ada donatur dan sebagainya, sumbangan. Itu kada hendak ulun kada katuju cara orang nang sabahagian untuk panitia. Kita betapak tuh jabaan ikam berapa nya ada nang ngalih kayaknya mendengar ini sekian ada nang sabujurannya kada anu kayak itu. Apalagi nang tabanyak ya tulis bedahulu. Jadi ada rasa ngalih ini sudah nang sukarilah hati kita aja tah nang maka ada merasa tapaksa apa tah. Jadi nang mengeluarkan ikhlas jadinya senang hatinya bapahala bujur. Inya kita nang menerima pun duitnya halal bersih juga gesan agama. Kada perlu kita diakali kayak apa tadi tuh supaya orang itu merampok dengan cara halus. Kayak itu tadi apalagi nang tadi bakal karasan dulunya kada ditutup jalan orang kada boleh lalu.
Kemudian yang ketiga tadi orang nang makan riba. Di antara riba nang banyak yaitu apa? Utang piutang, bayarnya balabi. Sudah berulang-ulang ini dibicarakan telah barang aja walau ditasmiahi ngarannya balain. Barang aja ngarannya bukan riba, ngarannya bunga aja. Ngarannya administrasi, ngarannya apa yo lagi barang aja upah berjalan macam-macam yang ngarannya entah pokoknya bilanya hutang sekian kada boleh balabi bayarnya sekecil apapun. Inya kita 1% aja kada boleh juga, 0,5% aja bang kada boleh juga, 0,0000001% bang kada boleh juga, habis. Kullu qirdin jarra manfaatan fahuwa riban. Setiap utang piutang mengambil manfaat sekecil apapun itu adalah riba. Tegas benar lawan Nabi kita. Jarra manfaatan, kata-kata manfaatan itu napa ngarannya nakirah kalau di dalam nahwu itu artinya sekecil apapun. Mulai nang pahalusnya sampai nang panggenalnya. Dan kada usah diakali lagi ta. Apalagi kita ini kan sakadar kita ini majelis kita ini sakadar bakumpulan murid guru kita enggak. Dan bukan majelis nang berdiri sendiri kada. Jadi nang ianya kita sakadar mau ulangi pelajaran guru kita. Jadi nang ulun tekanakan di situ tah. Nang ulun tekanakan di sini nih pelajaran nang dari guru kita juga. Jadi ulun kada hendak juga menawar-nawar mengurangi guru kita tegas di dalam urusan ini sebagaimana bunyi hadis tadi. Kada boleh. Nah, habis saya sudah kada boleh. Bilanya kita tuh karena Allah Ta'ala meninggalkan insyaallah karena diberi Allah Ta'ala aja rezeki lebih daripada orang nang muamalah dengan riba tadi. Insyaallah. Percaya aja sudah. Bilanya orang diridhai Allah lebih daripada orang nang dimurkai Allah ya Allah. Nah, jadi bagus kita menjalani jalan ini. Dan terlalu banyak sudah contohnya orang nang hancur perekonomiannya. Hancur bangkrut. Habis hartanya, bahkan kada kawa lagi mana pale gali lubang tutup lubangnya kada mayo lagi gara-gara riba. Terlalu banyak sudah contoh. Insyaallah tuh sabaratan nih kawa baca carian nang parak-parak lah. Jadi supaya kada usah mencari ke jauh-jauh tuh banyak kalau orang contoh gara-gara riba nampak sudah bangkrut. Nah itu cukup aja sudah pelajaran gitu tak, maka kita masih aja lah hendak lagi lah betubatan aja sudah betubat tujuh daripada riba. Ya maka kita juga memulai makalah mengharapkan pemerintah memulai ngalih. Kita memulai. Kayak punya kada payo lagi tak paksanya baulah nang kada riba lagi. Ini jadi diulahnya payo aja. Jadi kada kawa kita kada berkuasa Bang kita nih kada berkuasa jadi kada kawa matur supaya jangan ada di sini muamalah nang ribawiyah kada kawa. Minimal jangan ditukare. Tapak saja nyebaulah nang ada aja tuh nang kada usah riba tuh ada aja. Tapak saja kayaknya. Nah, jadi nih kebangkitan itu dari bawah juga malahnya dari umat Islam aja dulu kesadaran untuk melaksanakan hukum agama. Jadi nang mana kita nih di luar kemampuan kita karena kada kekuasaan kita imba kita nang menjauhi nya ampih aja. Napa apa kah ada nyebaulah tempat maksiat imba para kita datangnya paksa tutup seorangnya kada payo bangkrutnya. Tapi ketika orang Islamnya sendiri ada nang mengulahkan, ada nang memberi izin, ada nang mendatanginya kan, nah ya nang makin payo aja. Jadi tugas ulama-ulama lawah ini yang sakadar nang kawanya aja sudah tuh maatur pemerintah kada kawa, maatur orang-orang sugih pejabat-pejabat kada kawa sudah nang mana kawa aja dulu. Dan lalu dari sini kan insyaallah berkembang aja. Nabi Bahri kayak itu juga. Nabi Bahri mulai seorangan dah kayak apa kerusakan di zaman jahiliyah kada kawa maatur Abu Jahal kada kawa maatur Abu Sufyan dan lain-lain dimulailah dari bawah. Pahabisannya kalah seorangannya. Ya, walaupun kita perlu sabar. Dan dimulai dengan dakwah, dimulai dengan pendidikan. Akhirnya Islam itu pasti Allah akan menolong, Islam itu pasti menang, Islam itu pasti berjaya. Dan tinggal kita nang sudah sadar ini saling membantu, saling ingat mengingatkan, ya kalau lah saling tolong menolong di dalam kebaikan ini.
yakin kada ada ragu-ragu sedikit-dikit nangaran Allah pasti akan menolong agamanya. Bahkan sudah dipadahkan Allah, agama Islam ini liyuzhirahu 'alad dini kullih. Agama Islam ini akan berada di atas seluruh agama yang lain. Tapi kita ini di dalam masa-masa perjuangan. Ada wayahnya sudah Islam maju. Nah, tapi ada wayahnya kan ketika lengah mundur pulang. Karena ada masanya sadar bangkit pulang. Kayak itulah lagi tuh. Jadi kita ini di dalam perjuangan untuk membangkitkan kembali agama Islam ini supaya dipelajari, diamalkan, dipakai. Maksiat tadi dihindari. Wah ini berperang sabujurnya jaka kayak berperang cuma kada nang perang nang kalihatan lawan senjata bang. Antara hak nih lawan batil itu berperang. Terus menerus peperangan antara hak lawan batil. Jadi jangan sampai nang hak ini berdiam. Nang hak ini seharusnya bila kita yakin kita bujur itu lebih cangkal daripada orang nang batil aja cangkal. Benarnya memperjuangkan kebatilan tadi, masa kita lama di dalam memperjuangkan nang hak. Di antara nang batil, wah ini inilah nang berkaitan lawan bibinian, mengatasnamakan memperjuangkan hak-hak wanita. Tetapi bukan orang ahli agama, sehingganya kada tahu menurut agama itu kayak apa. Dikiranya seakan-akan agama itu menekan hak-hak wanita. Jadi ada orang-orang yang kada beragama, kada tahu urusan agama, lalu berusaha dengan atas nama itu deh memperjuangkan hak-hak wanita. Amunnya kada tahu kisah, wah hebat ini. Artinya kami, padahal kada kayak itu agama kita sudah lebih dahulu nang paling tahu tentang wanita itu Allah Ta'ala nang maulah wanita dan pria. Jadi kembalinya kita kasih tahu kan bila ini kita tahu umpati itu tadi padahal kan dicucokin alon agama karena kita kada tahu sasat jadinya. Wah ini ada misalnya kayak itu ya. Di antara hak wanita nang diperjuangkan kada boleh bibinian itu bisa menuntut suaminya apabila suaminya itu hendak mengumpuli itu dengan kekerasan, itu masuk bab perkosaan. Jadi bila nang bini itu lagi kada hendak nang laki mengerase itu kawa dilaporkan kayaknya oleh nang bini, lakinya itu ke polisi masuk bab perkosaan ngaranna. Tatangkap nang laki. Itu di antara pejuang-pejuang hak wanita tadi tuh nang memasukkan ke undang-undang ada. Kayaknya kita iya loh, berarti wah ini kada kawal lagi laki-laki sakahandak lawan bibinian, artinya kayak itu tuh rasa hebat rasanya sepada kayak apa garang di dalam agama kita tuh harus tahu kayak itu tuh harus tahu, bukan urul menyalahkan 100% kada nang bujur kayak apa di dalam agama itu nang penting kita pelajari tuh nang bujur kayak apa. Tetapi kebalikannya kena apabila inya walau kada dua laki bini tetapi apabila didasari dengan suka sama suka dilaksanakan dengan cara yang elegan. Bezinah maka ada elegan. Artinya dengan cara nang terhormat. Kayak apa bezinah terhormat? Itu kada kawa ditangkap karena itu hak asasi manusia. Sedikit-sedikit kita makin bisa satakan ke zaman jahiliyah. Jadi malah nang lawan nang laki tadi ditangkap polisi, lawan orang kada kawa ditangkap kan luput bener jadinya sudah dah. Dikirakan kita asa cocok aja, asa hebat para sanang kayak itu tadi itu bukan memperjuangkan hak wanita, itu menyesatakan ngaranna menyesatan jangan di-esi kayak itu maksud ulun dah. Kayak itulah nang kita hormati benar sebagai pejuang. Itu ayolah umumnya orang kafir itu di Amerika kayak itu tadi di Eropa biarlah. Ini memang agamanya sudah salah terdahulu. Jadi salah satunya memang penyebabnya karena agama nang salah itu tadi kada menghormati hak-hak wanita. Lalu wanitanya protes terhadap agamanya sendiri. Ada kita kenapa nang diprotes? Namun agama kita lah nang melajari kayak apa seharusnya memperlakukan bibinian. Jadi kita kembali belajar, yang kita sedang belajar kita nih kayak apa Rasulullah, kayak apa keluarga Rasulullah, kayak apa sahabat-sahabat Rasulullah, paham tak bahwa itulah yang terbaik. Kayak
kayak apa jadi suami nang baik. Nah kayak itu. Cuma harus diimbangi pulang kayak apa menjadi istri nang baik. Bolehlah lelakian tadi mengarasi bini. Nah, itu kalau hukum itu jawabannya jangan pernah dikarasi. Aturannya tuh kada ada istilah mengarasi. Memang kada bagus nongaran memperkosa tadi mengarasi itu kada bagus. Jadi lelakian tuh jangan langgarnya egois kan ngarannya tuh aku laki ikam harus maasih. Oh, itu salah tuh kada ada pelajaran kayak itu tuh kada. Nang bujur tuh adalah pelajaran Nabi kayak itu. Ada. Biasa aja tadi lawan laki-laki itu memang tetap pemimpin kayak itu diulah atau itu dan memang paling cocok sudah lelakian itu diulah pemimpin. Coba pikirkan amun bibinian jadi pemimpin kan di rumah tangga inya nang bertanggung jawab atau seluruh nang di rumah tangga sakit kepala kada mai utaknya mau urus ini mau urus itu banyak benar tanggung jawab beri napakah sambil betianan sambil menyusui kawalah. Jadi dibagi Allah Ta'ala sudah tugas nah ini mengandung anak ya kalau lah nah ini menyusui anak mendidik anak nah ini mencari akan harta ini mengatur rumah tangga memang dan dibedakan penciptaannya sudah dibedakan. Lelakian itu akalnya lebih jalan emosinya kurang bibinian emosinya nang lebih ditekan-tekan karena perlu kasih sayang pintangan akalnya dikurangi supaya nyaman tunduk sehingga macam-macam nyaman betakun lawan laki makalahan. Makanya ketika sudah tabalik rusak. Ma aflaha qaumun tamlikuhul mar'ah ujar Nabi. Tidak akan beruntung satu kaum nang memimpinnya itu bibinian. Tabalik. Rumah tangga kayak itu ya. Bedanya di rumah tangga nang maatur sudah nang bini, nang laki inggih pun aja kan betetapas je nang bini balap lantah ya. Sesuai anak. Ini tabalik sudah dunia tabalik sudah dunia bilang itu cagar rusak aja lagi kan ada cagar baik artinya untuk mendapat kan maksud baik tuh makin parah lawan karidaan Allah jauh jadinya masih jauh. Bagus senang kayak cara rumah tangga Rasulullah rumah tangga Sayyidina Ali itu pelajaran kita lawan Siti Fatimah kayak itu. Lawan bini tadi ini kamu kisah lalakian bangnya lama madeh ya. Biasa aja mengalah atau biasa aja Nabi itu tahu aja bang sudah keadaan bini nih kayak ini bibinian sifatnya kayak ini kan pasan Nabi baik-baik dan Nabi menjaga bibinian karena ini diciptakan daripada tulang rusuk namunnya dibiarkan lapas-lapasnya maka dia akan menjadi tambah bengkok tetapi apabila dikarasi ujar Nabi maka patah. Itu memang sulit jadinya tuh kayak apa menjaga rumah tangga nang inyak berkuasa kada tetap seorang tetapi bukan berarti kita bakal kerasan. Jadi jelas orang nang bakal kerasan itu salah sudah itu patah. Jadi ada wayahnya emosi bibinian tadi bakalah aja dulu tantang aja dulu nya bukan berarti kalah bakalah ini barang laki nang jauh-jauh barang dulu daripada bakalah tadi bukan berarti kalah. Kayak itu Nabi aja kadang pernah Siti Aisyah mahampas ke apa ngarannya kacipir sarik mahampas tahambur isinya jeung Nabi jak bahasa kita aja adalah bujuhan nih umaikam lagi cemburu ya kayak itu sudah Nabi kada mau ngomentari karena banyak sudah turun emosinya anu aja minta ampun aja seorang sadar aja tadi aku erosi jangan kayak itu ya. Biasa aja itu tuh jadi Nabi kada nasarik malah sambil tertawa aja Nabi lawan orang-orang yang di rumah bun Sayyidina Anas bin Abdullah bin Mas'ud bujuhan-bujuhannya Nabi ini umaikam nanya lagi ghairah ummukum ghairah umaikam lagi cemburu nyenapa anu salah satu bini Nabi Siti Sofiyah kalau kada salah tadi pas giliran Siti Aisyah mau ke Ma'atari makanan nang nyaman sarik nih tersinggung aku bisa aja juga pemasok aja Siti Sofiyah itu salah satu bibinian yang paling dicemburui oleh Siti Aisyah. Kurangnya langkar benar. Sofiyah binti Huyai binti Akhtab. Kadang-kadang Siti Aisyah ataupun Siti Hafsah ini kompak berdua nih lawan anak Sayyidina Umar lawan Sayyidina Abu Bakar memusuhi. Ya bintal Yahud yang itu. Iya anaknya Yahudi jadinya dasar memang ya itu kan pemimpin Yahudi nang dikalahkan
Wan Bani Nubair sampai menangis Siti Sofiyah lawan Nabi dulu padahakannya anak Yahudi nyebujuran juga seorang anak Yahudi. Tapi kan seorang sudah masuk ke Islam, abah mati terbunuh untuk waktu peperangan lawan Yahudi. Dan lalu ini tawanan ditawarin Nabi masuk Islam, lalu jadi bini Nabi. Ikam jar Nabi, jangan lagi aku dikalahkan. Kan Nabi kayak itu ulang, nah ini dibila. Bilanya ikam tuh dipadahakan ikam satu-satunya nang kada orang Arab, kada orang Quraisy, bahkan daripada anak Yahudi kena padahakan. Pulang dilawan Siti Aisyah lawan Siti Hafsah sah. Padahakan ajar Nabi. Abahku kayak itu, abahku adalah Nabi Harun. Mamarinaku adalah Nabi Musa. Ikam bang, no kayak itu aja lagi. Artinya bujur Yahudi tadi cuma ke atasnya itu kan Nabi tahu sampai ke situ tuh datunya ini Nabi Harun, mamarinanya Nabi Musa. Jadi artinya kan jangan lagi menyembati aku nih anak Yahudi. Aku nih tahulah abah kok Nabi Harun, mamarin aku Nabi Musa. Nabi nang mamadahkan. Nah sunyi ya lalu nang berdua. Jadi ini lelakiannya. Wahai bapak-bapak, bakalah lah lawan bini biasa aja, bukan berarti kalah tatap pemimpin, bukan bakal karasan tadi, memang salah bakal karasan tadi. Nya kada hakon kada gak mati ya dahulu, pandiri dahulu. Bibinian itu ujar Nabi kayak itu, bibinian itu ulang satu makhluk nang orang-orang baik. Orang-orang baik, artinya laki-laki yang baik akan kalah dengan mereka. Arti kalah tadi ya mengalah. Tadi itu orang baik mesti mengalah. Kada benang kekerasan lawan perempuan itu memang kada cocok kayak itu bagi orang Islam itu kekerasan. Karena wanita itu seharusnya diperlakukan dengan kasih sayang, dengan lemah lembut, bukan budak, bukan dikerasi. Orang-orang baik ujar Nabi itu akan kalah dengan wanita, dan orang-orang jahat itu akan menang terhadap wanita. Jelasakan Nabi itu tuh nang menang lawan bibinian itu orang jahat, orang baik itu malah kalah. Lalu ujar Nabi, aku lebih senang menjadi orang baik yang kalah daripada orang jahat yang menang. Dan kalah dalam artian bukan mengalah tadi model kayak kita kuitan lawan kakanakan, kadang-kadang di tangan seorang makanannya hendak dijurung biasa aja, kadang kalah bujur juga kada. Dan sama-sama tuh apa ngarannya, sama-sama mendayung rumah tangga lah. Ya cuma biasalah nengaran tatuha atau bakalah lah membimbing dada. Ini kalau nang rasa model kayak penjajah berkuasa raja nang tunduk itu malah kada orang baik, itu orang jahat. Nang sehingga bibinian tadi merasa terjajah. Cuma harus tetap tahu diri, bakti lawan laki tadi wajib. Nan gesan bibinian pulang. Kadang nang melihat laki tadi kasih sayang kata jo mengalah, lalu seorang hendak merebut kendali rumah tangga, salah pulang itu sudah kapaling tadi. Bila sampai ujar Nabi kalau sudah melihat karena di mana-mana tuh nang memegang kendali bibinian, cara betah balik aja sudah. Sebujurnya zaman itu Nabi kita lebih baik mati daripada hidup. Karena tinggal kerusakan aja lagi. Ada itu hadis itu ada di dalam sebuah hadis nang wa amruhum ila nisaihim fa batnul ardi khairun lakum min zahriha. Apabila suatu saat itu segala urusan dipegang oleh perempuan, maka berdiam di bawah tanah itu lebih baik daripada hidup di atas tanah. Kejadian gara-gara hak asasi manusia atau hak wanita atau jauh kita daripada pelajaran agama kita sudah terbaik, yakin menghormati bibinian lah, meletakkan pada tempatnya masing-masing, itu agama Islam. Kada ada yang lebih hebat daripada hukum Allah, kada ada yang lebih hebat daripada yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tetapi karena pemikiran orang kafir itu tadi memang di dalam agamanya nang kada Allah maatur, memang hak bibinian di situ luar biasa dihinakan. Bibinian itu diulah jadi bahan jual beli, bener aja komoditi. Kada berbeda lawan barang-barang nang lain. Lalu disitulah nang merasa bangkit tadi. Cuma orang Islam nang sudah bujur ini jangan tak pengaruh, jangan tak umpat-umpat. Seharusnya mereka belajar lawan Islam supaya salaman. Ada ininya lawan pikirannya bener aja, ya nak dibaliknya tadi atau dibalik salah pulang.
Lalu nyelawan akal bener aja Bang. Jadi misal di dalam Islam tuh nyelawan akal tadi tuh. Lalakian kada adil, lalakian boleh bini 4, binian kada boleh belaki 4. Maka itu kita paling aja sudah, artinya supaya boleh sebagaimana lalakian boleh babini 4, lakian bibinian boleh belaki 4. Coba pikirakan lawan akal tah, pikiran lawan akal. Lalakian lainnya babini 4 misalnya amun nyebatiana nang ba 4 nya tak siap, abahnya tahu lah kita. Tahu, mesti nang saikong nanti Bang. Nang wahdaniyatna dah. Ya binian lakinya ba 4 batianan. Siapa abahnya? Siapa nang wajib mendidik, siapa nang wajib memberi nafkah? Ada tahu. Tangan di situ aja tah. Apalagi sarumah. Saikong bebinian 4 lakiannya, napa habar? Ada lawas, ada dokuman. Timbak di dalam kalah ya ba 4. Walhasil sedekah, percaya aja sudah kita nambah hukum Allah jelas lebih baik. Agama Islam sudah sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Tetapi gara-gara kita jauh daripada ilmu agama inilah nang makin sesat, makin rusak. Ya nang dicontohkan seluruhnya di dalam nang kita kisahkan tadi, nang dilihat oleh Rasulullah, itu penyebab utamanya sebenarnya adalah ketika jauh dari ilmu agama, jauh daripada hidayah Allah. Ya tadi nang sudah ada beisian laki tadi mencari lalakian lain, nang sudah babini ada mencari bibinian lain, kada mau puas nafsu ini, kada mau tuntung. Padahal sudah diulahkan, diulahkan pasangan diulahkan pasangan gasan apa? Litas kunu ilaiha. Supaya kita tenang bilanya hendak tuh ada sudah pabukahannya. Ya kalau lah nang penting kan tercapai sudah tuh cuma nang nafsu tadi kada mau tuhuk sudah nang ini hendak merasani nang kayak ini pulang, hendak merasani nang kayak ini pulang. Tugas kita sebenarnya bukan untuk urusan itu aja tuh. Tugas kita ini banyak beribadat, tugas kita mencari akhirat. Tugas dunia kita pun saling banyak kan, tugas kita mendidik anak-anak kita, tugas kita macam-macam lagi nih ya kalau lah. Perjuangan kita membantu agama Allah Ta'ala ini masih banyak benar lagi aturannya kada kober tah. Sudah ada aja bisian bini, sudah ada aja bisian laki kada kober manulih kemana-mana lagi. Awur kita mah laksanakan tugas. Jadi seandainya tadi satu saat kapingin ada aja sudah di rumah. Jar Nabi nila lawan sahabat-sahabatnya. Bilanya ikam nih kebetulan taliyati di binian gitu tuh lah. Lalu timbul aja nafsu tak sakapingin lakas-lakas bulik ke rumah. Kayak itu Nabi tuh, jadi kayak itulah memang wajar-wajarnya ngaran kita begawan banget bisa lihat ya lah. Lalu timbul di hati itu asa kapingin gitu. Lah kasih bulik ke rumah. Karena napa nang ada di awak bibinian itu ada juga di awak bini ikam. Ya kalah. Kayak itu Pak. Napa nang kada dah sama aja bibinian. Jadi napa tadi di situ ada sekalinya andi bini kok ada juga. Ya masalah potongan talain sedikit kada apa-apa itu. Biasa aja nengaran merek sepeda motor balain. Ada nang kanapotnya Saporte ngaran. Ada nang kanapot biasa. Ada nang bahasa Tatar, ada nang bahasa Lingar ya kalau lah. Sama aja nang penting menggelugur. Laki kayak itu juga tak. Jadi jangan sampai bilanya mudah tetap pikirakan kata liati kah lalakian ya. Asa tertarik kita lakasi datangi laki seorang. Lalu pariksalah. Yakine napa nang ada di awak lalakian itu ada di awak laki kok. Kayak gitu. Napa aja tak sambati aja di awaknya itu ada napanya, kayak itu. Jaka sepeda motor tadi di situ ada ratingnya. Oh ini ada juga nih rating ampun laki kok. Napanya aja ada sama. Masalah tak panjang tahandap itu biasa aja tuh kada bapak. Nang penting rasanya nyambung. Jadi nyaman aja sudah. Dan tugas kita kadang kari itu aja kada kalah banyak lagi tugas kita nang lain jadi nang kakak itu tadi kada usah lagi kita
Nya gara-gara kemajuan dunia jauh daripada agama teh, gara-gara wah ini ada bahapti seorang SMS. Nah, ini di sini mulai rusak nah. Bapak cebok ngaranna ada Pak Cebok ya kalau. Gara-gara SMS, gara-gara Pak Cebok. Nah, ya ini nah. Nah, cuma insyaallah adalah amannya kita nih ketujuh duduk di majelis ilmu ini cahaya iman ngarannya nih cahaya ilmu ini menerangi hati kita. Insyaallah itu kada kawah aja tuh menahan nafsu insyaallah. Kemudian tadi tah becari tadi tahu usaha merampok kalau apalagi bibinian sampai jadi preman juga misalnya tah lalu. Nah cuma ini tadi nang napa ngaranna nah ini nang riba masih banyak aja lagi tak lah kasih ampihan aja sudah. Dosanya benar-benar lebih berat daripada berzina lawan kuitannya gitu kalau jar Nabi. Coba kurang berzina lawan umannya seorang kayak apa benarnya dosanya? Lebih besar dosa makan riba. Wa adnaha mislu ayyankihar rajulu ummah. Sekurang-kurang riba itu seperti orang berzinah dengan ibunya sendiri. Kemudian lagi ini lanang dilihat oleh Nabi kita. Summa ata ala rajulin qad jama'a huzmata hatabin. Kemudian Nabi datang lagi melewati seorang laki-laki. Qad jama'a huzmata hatabin. Telah mengumpulkan laki-laki itu akan seikat daripada kayu. Jadi kayu dikumpulkan lalu dijarat, diikat sakabat ngaranna kayu tulah sababat ka. An banyak di situ kayu sudah baikat-ikat tadi lalu diangkatnya saikat diandaknya ka bahunya disahan. Sakalinya apa? La yastati'u hamlaha. Sakalinya saling beratan kayu tada ta bungkok-bungkok membawa kayu ini tada. Wa huwa yazidu 'alaiha. Lalu tiba-tiba ada pulang kayunya banyak tadi ikatan-ikatan ya tuh diambil pulang sabuteng. Nang sudah sabuting aja kaberatan maka ditambahi dua pada makinnya manggah mukoh tapaluh leer. Lalu beberapa salangkah dua langkah ada pulang di hadapan maka diangkat pulang. Apa bilang talukep jadinya. Kayak itulah terus menerus. Aneh juga ini aturannya namanya berat dikurangi kadang ditambahi. Ini sudah merasa berat malah ditambahi. Nah lalu faqala ma hadza ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Ujar Nabi kita qala hadzal rajul min ummati. Ini adalah laki-laki daripada umat engkau. Takunu indahu amanatun nasi. Adalah di sisinya amanat-amanat manusia. Jadi orang ini memberi kepercayaan macam-macam lawannya ditarimanya itu amanah tadi. Nah, barang aja amanah tuh tugas-tugas titipan-titipan pokoknya tempat orang menyerahkan amanah lawannya dipercaya oleh masyarakatnya, dipercaya oleh lingkungannya untuk mendapat tugas. La yaqdiru ada dia sendiri kada mampu melaksanakan amanah tadi. Tetapi wa yuridu ayyatahammala 'alaiha, tetapi dia sangat menginginkan untuk menanggung amanah itu. Nah, artinya kada mau ukur kemampuan diri. Jadi bukan berarti apa nang dipinta orang, misalnya orang meminta kita tugas lah jadi apa jadi apakah. Itu bukan berarti bilanya orang meminta kita wajib melaksanakan kada. Kita harus dirasa dahulu diri kita sanggup kadakah. Nah, amunnya rasa sanggup silahkan. Amunnya kada sanggup jangan wani-wani berat. Amanah manusia ini berat. Nah kayak itu. Bahkan ragu-ragu aja tuh asa kawa, asa kada bagus napa nah. Bagus kada usah nyata salamat. Apalagi terbukti nang kayaknya pulang nang lebih payah lagi, lebih sakit lagi kayaknya. Kita sudah tadi sedikit telah diberi amanah merasa kada kawa melaksanakan, maka kayaknya ada nang lebih banyak maka hendak pulang nang lebih banyaknya tah.
Nyata bener kada kawa nang sadikit aja seorang kada sanggup maka nang banyak lah ini nang cager neraka aja kena siksaannya kayak itu tadi di dalam neraka naudzubillah. Amanah ngalih artinya mencari amanah karena di akhir zaman Allah supaya kita tahu salah satu nang diangkat oleh Allah Ta'ala adalah amanah. Ya, banyak nang diangkat Allah tuh banyak di akhir zaman. Cuma salah satunya adalah amanah daripada orang-orang nang biasa memegang amanah. Jadi ngalih artinya mencari orang nang amanah. Amanah diangkat Allah dari hati para pemimpin. Zuhud itu diangkat Allah juga dari kebanyakan hati para ulama. Ya banyak ulama tapi nang zuhud sedikit. Nang banyak napa ke-7 dunia juga. Malu diangkat Allah daripada wanita. Sehingga bibinian kada panyupan lagi dan bangga kada panyupan tadi dianggap itu modern, dianggap kemajuan. Al-haya itu diangkat daripada bibinian. Dan lain-lain yang diangkat ya Allah. Salah satunya amanah tadi. Jadi ini pelajaran juga jangan wani-wani dahulu tak mun kada mantap, kada siap. Apalagi hendak sekadar dapat jabatan-jabatan macam-macam tadi seorang sanggup kadakah caranya ukurnya tadi nang bagus tuh ukur nang randah-randah aja dulu kawaa kadakah ya kan misal memimpin mulai nang rumah tangga aja dulu tuh saikong bini 10 hikong anak kan 11 lah sakit kepala mau urus nang be-11 ini maka hendak mau urus kampung, maka hendak mau urus kabupaten, maka hendak mau urus provinsi dan seterusnya. Pikir-pikir dulu. Kayak itu tah. Cumanya nang nafsu tadi tah tambah terus belum tuntung lagi, belum tuntung jadi ini sudah malamar jadi nang tinggi lagi, belum tuntung nang tak tinggi, pan tingginya lagi, belum tuntung nang kan hendak jadi apa-apa. Belum terlaksana lagi ya tuh perumpamaan tadi tah kayaknya. Dan ini bukan sekadar memimpin melaksanakan tugas biasa aja, tuntung selamat daripada KPK karena ini tanggung jawab di hadapan Allah. Tugas pemimpin itu harus tahu menurut agama, bukan sekadar menurut undang-undang dunia. Membawai orang nang dipimpinnya itu menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Karena nang kita pakai ini barataan siang malam nikmat Allah. Jadi setiap pemimpin di mana aja memimpin itu mesti usahanya maksimal itu membawa orang nang dipimpinnya kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amunnya kita kada sanggup membawa diri kita aja kada sanggup lagi mencari ridha Allah, membawa keluarga kada sanggup, kada usah memimpin orang. Berat karena di akhirat tanggung jawabnya. Aku aja bukan pemimpin agama, inya barataan kita ini kada lepas daripada nikmat Allah. Kada ada nang lepas daripada aturan hukum Allah. Artinya bukan masalah pemimpin agama aja nih jadi kepala kantor napakah itu harus tahu nang di bawahnya nih kayak apa supaya semakin dekat lawan Allah. Jangan ini lain urusan agama nih urusan dunia aja kada ada dunia nang dipisah lawan agama. Seluruh kehidupan dunia kita itu harus sesuai lawan aturan agama. Kayak itu makalahan. Jadi kada gampang ta jadi pemimpin. Ya nang kayak ini nah contohnya dilihat juga oleh Nabi. Seterusnya wa ata'ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridha min hadidin kullama quridat adat kama kanat la yafturu anhum faqala man huwa jibril qala huwa khutabaul fitnah khutabau ummatik yaquluna ma la yaf'alun. Kemudian datang pulang Nabi kita melewati lagi maksudnya satu kaum yang digunting lidah mereka wasyifahuhum dan bibir mereka. Jadi bibirnya ditatak, ilatnya ditatak. Bimaqaridha min hadidin dengan gunting-gunting daripada besi. Kullama quridat dan setiap terpotong, bibirnya terpotong, ilatnya terpotong, adat kama kanat. Lalu bebulik pulang, karena tumbuh pulang bibirnya tadi, tumbuh pulang ilatnya tadi. La yafturu anhum
tiada berhenti, tiada ditunda daripada mereka. Arti tiada ditunda babaya tabulik kayak asal tatak pulang. Guntingnya ini nang menatake, ilatnya lawan bibirnya. Terus menerus kayak itu. Faqala man haula ya Jibril? Siapa mereka itu? Wahai Jibril. Qala haula'i khutabaul fitnah. Nah ini khutabaul fitnah. Ngalih ulun mencariakan anunya apa ngarannya terjemahannya tuh. Khutaba artinya orang nang katuju berceramah. Ini tuan guru nih masuk mesin mana? Ustazah hati-hati. Tapi disebut bukan sekadar khutbah aja, tetapi napa bertambah al fitnah. Fitnah, napa maka disebut fitnah? Fitnah ini kan baik, sebenarnya kata-kata fitnah itu aja tuh ada baik lah. Asalnya kan ujian. Tetapi ujian itu kan bisa kita lolos di dalam ujian meninggikan derajat kita. Ada fitnah ini bala nang menyebabkan jatuhnya kita di dalam pandangan Allah. Itu arti fitnah. Orang-orang nang kada lulus ujian lah, itu karena fitnah ngaranna. Jadi ada khutbah nang memang kada berhak. Lalu mereka itu bukan membawa orang kepada Allah, tetapi malah kehabisannya mengakibatkan makin jauh daripada Allah. Nah, mereka inilah yang kadang-kadang disebut ulama ulisan, disebut ulama usu di dalam hadis Nabi. Ulama-ulama nang jahat, nang ujar Nabi, nang aku takutkan kepada umatku ini bukan Dajjal, tetapi ada orang-orang nang lebih jahat daripada Dajjal. Padahal Dajjal tadi sudah luar biasa, tapi nang paling aku khawatirkan bukan Dajjal Nabi, tetapi ada yang lebih jahat daripada Dajjal. Yaitu siapa? Siapa mereka itu wahai Rasulullah? Ulama usu, ulama-ulama yang jahat. Kenapa? Karena orang-orang beriman kalau bertamu lawan Dajjal, di dahinya bertulisan kafir. Kita lebih baik mati daripada menuhanakan Dajjal. Amunnya menyembah aku jadinya selamat. Bilanya kada menyembah aku bunuh. Ayo bunuh aku mun Tuhan ikam kada hendak. Nyaman aja dah asal orang baik beriman bujur kadanya hakon pang menyembah Dajjal. Jadi selamat kita. Walau kita dibunuhnya, bebaya mati kita langsung ke surga. Adapun ulama-ulama nang jahat itu karena pakaiannya tadi ulama ada tulisan di dahi sasat kafir. Jadi lalu tertipulah masyarakat. Lalu tertipu. Ini nang berbahaya tadi. Jadi makanya Nabi sendiri khawatir lawan nang kakaine. Jadi jaka bersida mendajjal aku percaya kamu kada bahaya tertipu. Nang aku khawatirkan ini nang mengaku-ngaku pewaris Rasulullah nah. Padahal kada berhak. Kayak itu. Ini nang kaina nang di antara cirinya itulah memang mulai pamulaan sudah salah orang nang kayak itu nang menuntut ilmunya aja kada tuntung, kada bujur. Syaratnya sabujurnya kan di aturannya tuh lah dua macam aja tuh syaratnya tuh. Nang utama pertama alim dulu. Ya masa kada alim kayak apa malah jadi ulang. Nang kedua, imbas sudah alim itu memakai pulang gasan seorang. Dua macam itu aja nang utamanya dah. Ini alim kada buku ujar guru masih kata-kata guru tuh pegangannya tuh buku itu model meremehkan mereka artinya baca kitab ini udah bisa juga ilmunya tanpa oleh pembacaan di buku nang belum tentu bujur juga bukunya diceramahkan oleh guru niatnya pulangnya kita mulai salah tadi tuh niatnya apa cari duit bener aja khutbah fitnah ngaran. Makanya nang paling nyaman itu kita ini sulit benar untuk selamat itu kecuali dasar ada bisian guru. Kecuali kita ada bisian guru lah nang membimbing kita, nang membujurakan niat kita, membujurakan ilmu kita, membimbing amal kita sampai memberi izin kita untuk menyampaikan kalam. Bilanya kada kayak itu tuh sulit. Bilanya kada kayak itu tuh alamat jatuh aja ke dalam nang khutbaul fitnah. Makanya akhir zaman kan salah satunya dipadahkan Nabi apa? Kasirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Ciri-ciri akhir zaman itu salah satunya adalah banyak penceramah tetapi sedikit nang alim. Lalu tinggal kita aja lagi nang hati-hati Tinggal kita aja lagi nang hati-hati. Guru kita termasuk nang khutbah, termasuk nang ulama kah? Itu penceramah kah? Dasar orang alim kah?
Maka sulit dana la ya'riful alim illal alim. Kada tahu orang alim itu kecuali orang alim juga. Nah, jadi amun misal kayak guru kita, orang-orang alim nang datang di mana-mana, datang mengakui kealiman sidin, yakin aja sudah bahwa ini dasar orang alim. Nah, lalu kita nyaman hati kita baguru lawan sidin sudah. Nyaman. Nya amun masalah pandir, kadang-kadang nang kada alim ini pandirnya pindah hebat daripada orang nang alim. Jadi kada kawa amun sakadar pandir bener aja tuh kada kawa, makanya tadi kata-katanya la ya'riful alim illal alim. Salah satu juga mengetahuinya tadi ini orang dasar dibimbing sudah oleh gurunya. Guru kita itulah dibimbing oleh guru sidin. Mulai nang di Martapura habis mengaji. Lawan guru Saman Mulia tuntung, lawan guru Anang Sarani tuntung, bahkan musyawarah pulang lawan guru nang ada nih kemana pulang ulun mengaji. Habis di Martapura ini ke Jawa aja pulang, nah iya mengaji ke Jawa pulang lawan guru Bangil sampai tuntung. Asalnya dibawa guru Bangil ke Kiai Hamid, ujar Kiai Hamid Pasuruan. Cukup aja nang orang Banjar nih lawan orang Banjar aja juga nang mandidik sama aja. Gitu karena sekalinya sama-sama napa sama-sama Syekh Murabbi Mursyid. Cuma guru Bangil ini kada hendak bepadah, aku iya juga. Karena nang datang nih betapun Bang. Kami ini artinya hendak mengaji mencari guru siapa di Jawa ini nang kawa. Saya tahu aku ujar guru Bangil Kiai Hamid dibawa ke Kiai Hamid. Sekalinya ujar Kiai Hamid napa nang ini aja sudah aduh salon aku sama aja. Lalu dibimbing oleh guru Sarwani Abdan Bangilan, jadi jelas tuh gurunya jelas. Bahkan sampai tuntung tadi lawan guru Sarwani Abdan Bangilan apa? Kaina ikam menyadar aja kaina mengaji lawan guruku di Mekah nang saat ini Qutbul Aqtab atau Ghaus yaitu Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sampai tuntung pulang kayak itu walaupun ngaran tuntung tuh ada perlu balawas-lawas orang sudah alim terdahulu. Parasmiannya benar aja tah. Ujar Sayyid Amin, karena bilangnya sampai saatnya ada Ikam akan langsung dibimbing oleh Datu Ikam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari secara rohani. Sadang kalau tuh nangka kayak itu kan sampai akhirnya langsung ditamui Datu Kalampayan, dibimbing Datu Kalampayan, bahkan di akhir pelajaran lawan Datu Kalampayan sesudah ini Ikam tunggu aja lagi karena langsung nang di Madinah nang membimbing Ikam. Nyata kalau alim bilang kayak itu tah. Nah, itulah nang pantas kita ulah guru tuh kayak itu. Jadi kita berkumpul-kumpul di sini ini sekadar membulik-buliki pelajaran sidin aja nih, membulik-buliki pelajaran daripada guru kita. Dan insyaallah kita kada masuk ke dalam napa tadi beisian guru nang khutabaul fitnah tuh kada. Nah, tinggal kita mantap-mantap aja lawan guru kita walaupun kita lawan orang lain kada boleh jahat sangka lah. Lawan orang lain tuh kada boleh jahat sangka, lawan siapapun daripada hamba Allah sudah kita baik sangka aja, cuma kita yakin ampun kita bujur kayak itu aja tuh, dan peganglah kuat-kuat nang sudah kita yakini bujur ini kayak itu aja, kada usah mengomentari orang lain. Sibuk kita lawan urusan kita, kada kaubar malihati manalite mau ngomentari gesan apa ada sangkut pautnya lawan kita ya, modal kita tadi sebutin aja baik sangka lawan orang lain. Adapun orang nang kada katuju lawan guru kita, nah biarkan sudah itu sarahakan lawan Allah Ta'ala aja. Karena Allah Ta'ala menampakakan aja tah, nang bujur, nang salah kan kelihatan aja. Faqala man haula ya Jibril. Siapa orang-orang itu wahai Jibril nang ditatak ilatnya dadah dan bibirnya? Qala haula'i khutabaul fitnah, mereka itu adalah khutabaul fitnah. Khutabau ummatik itu adalah penceramah-penceramah daripada umat engkau. Yaqulun ma la yaf'alun. Mereka itu mengatakan apa-apa yang tidak mereka perbuat. Nah, ini adalah tahalus sedikit pembicaraannya itulah supaya kita pahami. Nang kadang-kadang orang kada sadar dikiranya aku aja menyampaikan napa nang sudah aku gawe aja. Kayak itu tulah. Ini nang perlu hati-hati kayaknya nang supaya kita kayaknya jangan sampai tanpa sadar jatuh ke dalam khutabaul fitnah. Nah, jangan sampai terjatuh ke dalam ulamaul lisan.
Misal adalah kita menyuruh orang sederhana aja, jangan kerjakanlah, misalnya itu aja, kerjakanlah sambahyang nang fardu 5 kali sehari. Sederhana aja, kalau aku aja kadang menyuruh orang sambahyang 5 kali sehari, kecuali aku sudah memang menggawi lengkap. Sebenarnya kada cukup sampai di situ. Nah ini nang penting dikatakan, kada cukup. Nang membedakannya bukan sekadar zahir antara ulama-ulama nang disebut ulama atau lawan khutbah. Bagi para ulama, nangaran ibadah itu bukan sekadar zahir. Kada cukup ibadah itu zahir, tetapi harus zahir dan batin. Jadi kalau misal tadi sambahyang atau puasa atau sedekah atau apapun, baca salawat, baca Quran dan sebagainya, itu bukan hanya zahirnya aja. Sekadar zahirnya itu belum dinilai sebagai ibadah, kecuali diisi dengan batin. Apa batinnya? Batinnya itu adalah ikhlas. Sambahyang amun riya kada apa-apa aja. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun. Sedekah amun riya kada ada artinya, itu bukan ibadah, itu rupa ibadah tetapi hakikatnya bukan ibadah. Jadi makanya nang membedakan antara ulamaul lisan lawan ulamaul janan, ulama dunia lawan ulama akhirat, atau istilahnya khutbah dengan ulama. Di situ ulama itu selain daripada mengerjakan nang disuruhnya, nang disampaikannya tadi, tetapi inya mengerjakannya dengan ikhlas. Itu nang penting benar tuh. Jadi sebelum kita kawa beribadat dengan ikhlas, itu belum tuntung lagi amalan kita. Jadi bilanya sudah kawa, ayo kita sudah kawa beribadah, kada perlu nang banyak-banyak, kada perlu. Nang penting nang wajib-wajibnya kerjakanlah dengan ikhlas, nang haram-haram jauhilah dengan ikhlas. Orang itu berarti sudah mengamalkan ilmunya. Tinggal tunggu izin daripada guru kita untuk berpandir di hadapan manusia. Adapun ketika kita sendiri ilmunya belum sempurna, mengamalkannya belum kawa ikhlas gua lagi. Sampai kayak itu aku mengamalkan ini karena aku cager menyuruh orang, karena aku kada cocok bepandi menyuruh orang tapi kada menggawi. Itu ngarnya kada karena Allah. Itu supaya cocok lawan gawian, itu bener aja. Ada orang nano kada ada urusan cagar bepandir itu, kada ada mengamalkan ilmu karena Allah. Itu kada ada karena hendak menyuruh orang. Aku aja hendak ceramah tentang tahajud, jadi sebelum ceramah aku tahajud dahulu supaya jangan kabur maktan indallah. Itu kada karena Allah tahajudnya, karena ceramah ngarannya. Jangan kada ceramah kadanya tahajud bang. Hanya kada paham nang kayak itu tuh nangaran khutbah tuh kada sampai ke situ ilmunya. Nangaran riya tuh halus, kadang-kadang sampai lebih halus daripada samut nang halus, nang berwarna hirang biar nabe, nang berada di atas batu nang keras di malam nang gelap, itu halus banget. Lalu apa amal ibadahnya itu sekadar rupa ibadah benar aja. Makanya tadi bilanya orang sudah ikhlas, lah orang udah ikhlas tak? Ada di dalam hadis itu 40 hari aja. Barang siapa beribadat ikhlas 40 hari, dibuka akan Allah dadanya, masuk nur di situ cahaya ilmu, kemudian mengaluar di muntungnya. Artinya tanpa harus belajar muhadarah, belajar ceramah dan sebagainya, orang ikhlas tua itu dibuka akan Allah dadanya, mengaluar di muntungnya. Orang nang mandangar merasa akan inilah ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang keluar di muntung orang itu meresap ke dalam hati. Adapun ilmu daripada khutbahul fitnah tadi bagus, rame, hebat, cuma kada ada kesannya apa-apa. Komentar orang yang mendengar pun rame, ya sampai di situ aja rame. Kenapa? Karena kada ada manfaatnya apa-apa. Ini seorang kada memakai juga, nang mendengar pun gitu juga. Bahkan tadi nang dikhawatirkan malah membawa makin sasat aja. Makin jauh daripada Allah. Makin bertambah ilmu, bertambah maksiat, kehabisannya kayak itu. Dan bahkan itu di dalam sebuah hadis yang lain disebutkan mereka itu disiksa oleh Allah Ta'ala dengan siksaan yang lebih berat daripada siksaan yang lain-lain di neraka tah. Sampai orang-orang galuh benar, orang neraka tuh galuh benar. Nah, Pak Ikam ini maka sampai kami terganggu dengan siksaan Ikam. Puriak-puriak ini baunya luar biasa, kabauan orang neraka.
Kemudian tak ganggu padahal orang neraka sudah disiksa juga ya tuh tak awur-awur lawan kuriakannya nih kasakitan lalu orang neraka bertakun apa gawian nih kan maka sampai ke ini ya nang kata-katanya kunna na'muru bil khair wala na'tih wa nanha 'anil syarr wa na'tih. Dahulu kami menyuruh orang berbuat baik tapi malah kami kada menggawi, kami melarang orang daripada kejahatan, kami nang payanya. Kayak itu pahabisan itu. Jadi niatan kita mengaji apa? Niatan karena Allah. Tadi dia gesan saurang muamalkan itu nang iyanya. Itu aja dulu. Kayak namanya Tuhan maulahnya bisa aja Allah Taala maulah. Namun kebetulan diulah Allah hendak memberi hidayah manusia melewati kita. Itu gampang bagi Allah. Allah kayaknya nang membuka akan dada kita. Kemudian Allah nang menggerakkan lidah kita walau kada bisa bab pidato kada lancar bab pandir orangnya kada pemandir tetapi karena diberi Allah mengalir dimuntungnya kata-kata nang penuh hikmah tadi dan itu masuk ke telinga merasap ke dalam hati dan nang menggerakkan hati manusia pun untuk datang untuk mendengar untuk memaham itu Allah Ta'ala aja berataan kita ni la haula wala quwata illa billah juga. Ada anak Syekh Abdul Qadir Al-Jilani langarannya Ahmad alim sudah orangnya tapi abah ni kada ada menyuruh-nyuruh aja ceramah kada ada menyuruh-nyuruh asal bisa mendengar abah bepandir tah aku asa bisa rame pada abah kayak itu aja di pikiran lah jakanya aku ceramah aku bisa nang lebih hafal ya jaka bahasa kita lebih gaul lah jakanon bahasanya nih abah ni bahasa orang bahari aja. Lalu paham biasanya minta izin izin akan nabah ulun sekali barang menggantikan pian. Artinya pian barang aja alasan apakah ulun nang ceramah minta sehari. Kayak pian melihat kayak apa artinya kesan jamaah namun ulun nang bepandir kayak gitu. Lalu akhirnya diizinkan oleh abah aja abah menikah hendak benar. Jadi lalu ceramah ya nang disiapakan tadi malamnya bilang kada beguguringan sama lamanang tuh mah nyusun nang apa-apa nang anak di karang dihafal kayak itu tah sampai gaya-gayanya tangan macam-macam aja nah. Lalu sampai waktunya ujar si Abdul Qadir jalannya aku hendak duduk istirahat dulu anakku aja dulu nang ceramah. Nah ya silahkan dengarkan. Lalu mulailah ceramah nang anaknya. Habis nang semangat luar biasa pun tadi karena orang cangang kayak itu orang Eropina anehnya sakada cara biasa orang melihat kelakuannya aja nih bingung kena loncat-loncat ya kalau lah tas sipak butul orang tak tumpah ada seorang rasa hebat benar perasaannya orang tapi mengartikan dia juga apakah jadi sidin tadi aja ini kayak itu bang Allah bilang nang ini pada seorang tuh benar mengarang habisannya menyarah seorang di tengah pidato ya cukup sekian aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ujar si Abdul Qadir jalannya sudah ini karena kan bisa jual. Lalu bepandirlah pulang si Abdul Qadir jalannya cara biasa aja sidin bepandir ujar sidin aku nih lawas benar aja sidin kada tamakan bubur napa jaka kita kayak itu bubur apa bubur bayak ya barang aja tuh ini satu jenis makanan lah kayak itu lawas jadi berkisah bener aja sih lawas bener aku nih hendak jadi sama malamnya sih dan kebetulan dah mamanya si Ahmad nih mau ulahkan pas nang aku kagak nangan tadi lawas tuh cuma aku kan beta tagih kada juga kata tagaritik di hati benar menagih kada bisa juga cuma kagak nangan dah lawas kagak nangan tahu menyahabat mau ulahkan sekalinya aja sini boy dianak di hadapan kok aku belum menyuap lagi ada kucing beluncat tajajaknya tak tumpah kayak itulah jasidin mengaran kada darajatin idza ahabballahu abdan ibtala apabila Allah cinta kepada seorang hamba diberinya bala jadi bala daripada Allah Ta'ala itu bukan Tuhan sarik lawan kita itu tanda sayang tanda Allah sayang dijauhakanlah segala yang dikehendaki nafsu kita barataan jamaah menangis marasnya pian guru kayak itu kah nasib pian lah ada kami ini malah napa nang hendak ada rasa bakar amat terasa ada wali Allah Ta'ala tadi kayak itu napa nang dikehendakinya bila ada timbul dari nafsu itu malah dijauhkan Allah
Malah dijauhkan Allah karena kasih sayangan Allah lawan orang itu. Napa aja nang dikatujui nafsunya dijauhkan oleh Allah. Sampai kena di hari kiamat tah, akadanya di hari kiamat Bang, ada seorang malaikat lah bertamu lawan malaikat lain di pinggir laut. Ada kisahnya kayak itu tah. Nang ini maarak satu jenis iwak ke tengah laut, nang ini maarak satu jenis iwak ke pinggir laut, bertamu di pinggir laut. Ada apa ikan? Maka maarak iwak ini ke sini. Ujaran si ikan napa maka maarak iwak itu ke situ. Ini iwak ujar nang mulai di tengah laut. Nah, ini iwak pada musim ini adanya di tengah laut, kada ada di pinggir laut. Tapi aku disuruh maarak ke pinggir laut karena ada seorang Yahudi hendak mati dan ia menginginkan iwak ini. Dikabulakan Allah, jadi disuruh arakakan ke pinggir laut supaya si Yahudi tadi kawa memakan iwak ini karena keluarganya lagi mencariakan permintaan nang garing nah hendak iwak ujar keluarganya kada musimnya iwak ini ayo cariakan aku hendak benar mudahan kawa memakan sebelum mati. Dan Allah mengabulkan kenapa? Karena ada kebaikan si Yahudi lagi sebuting nang belum dibalas Allah di dunia supaya ketika inya mati langsung neraka aja lagi habis sudah kebaikannya dibalas di dunia. Dan adapun ikam napa juga ke maarak ke tengah laut. Ini kan musimnya iwak ini di pinggir laut, tetapi aku disuruh arak berataan jangan ada yang tersisa di pinggir laut karena ada orang Islam hendak mati, ini menghendaki juga iwak ini. Dan iwak ini nyaman sabujurnya dicari tuh ujar nang keluarga gampang iwak itu pas musimnya. Tapi malah disuruh arak. Kenapa? Karena ada lagi dosa sabuting orang Islam ini sebelum mati Allah hendak menghapusakan. Dan supaya ketika inya mati jangan ada lagi tertinggal dosa, maka langsung surga aja lagi sesudah. Kan itu orang disayangi Allah. Jadi ketika kita banyak kehendak-kehendak nafsu, sekali lagi adalah kehendak-kehendak nafsu nang kada tercapai, kada perlu sedih. Ini tanda Allah sayang. Itu pelajaran si Abdul Qadir Jailani tadi. Jadi ujar nang anak tadi, abah bapandir biasa aja, nangisan orang meresap ilmunya ke hati orang. Ada aku tadi nang loncat-loncat tasipak butul. Itu tak tambahan ulang aja bang, udah lah. Tasipak butul dah, nya kagenangan butul di hadapan dah. Artinya Allah Ta'ala memberi izin tadi tuh kada usah nang jadi apa ngarannya orator kan apa singapodium caranya nasa hebat-hebat tak ini hidayah nang penting ilmu tuh masuk ke dalam hati orang caranya tadi biar bahasa Bandung aja kada bisa bahasa Indonesia kada bisa bahasa asing macam-macam buat nang sopekul nasi jago rumah situ kada bisa tuh ini bahasanya nang ngalih-ngalih sampai orang kada paham sampai pahamnya apa maksud pian tadi aja aku gin kada paham juga jan asal kelihatan gayanya orang hebat, orang alim gitu kan biasa-biasa aja sudah Bapak. Khutabaul fitnah ngarannya tadi adalah khutabau ummatik yaquluna ma la yaf'alun. Jadi hari ini kita mempelajari beberapa perkara yang dilihat oleh Rasulullah. Pertama, kita ulangi inilah Nabi kita melihat orang nang memakan daging busuk sementara meninggalkan daging nang baik, itu yaitu orang nang bezinah sementara suaminya atau istrinya ada. Kemudian nang kedua, napa ngarannya tadi kayu nang marabit baju orang dan sebagainya, itu artinya orang nang merampok di jalan. Dan kemudian nang ketiga ada orang nang bakunyong di banyo darah dilempar dengan batu, yaitu orang nang makan riba. Kemudian nang keempat orang nang menanggung kayu tadi nang berat sudah berat sabuting maka ditambahinya pulang sabuting dan seterusnya, itu artinya orang nang menerima tugas amanah ada sanggup melaksanakan amanah. Kemudian nang kelima orang-orang nang dipotong lidahnya, dipotong bibirnya, yaitu orang nang memadahi orang lain tetapi kada karena Allah, seorang gin kada memakai juga, seorang kada mengamalkan juga, disebut sebagai khutabaul fitnah. Barataan nang sedang kita pelajari ini semuanya nang kada baik nang supaya kita jangan menggawe, jangan berzina, jangan merampok, jangan makan riba, ya kalaulah jangan wani-wani menanggung amanah kada kawa melaksanakan, kada usah dahulu jadi tuan guru sebelum alim. Karena kewajiban kita mengaji pang menuntut ilmu, ini mengaji kada hendak pembacaan aja, napa aja, ini mengaji kada ada amplopnya. Amun bacaan dapat amplop. Nah itu pang tadi tuh orang kada karena Allah becari duit, becari aja bujur-bujur banyak aja usaha, ada usaha ilmu agama diulah alat gasan mencari dunia. Banyak aja usaha yang lain tuh, banyak aja bahuma ada aja, banyak aja pahumaan.
dagang sakahandak macam-macam dagangan, bedagang limping, bedagang tapai, bedagang apam, bedagang sumapan, banyak benar kada kesambatan. Ayo napa nang bisa kada bisa belajar. Jangan tertipu kita lawan ya siapa-siapakah entah itu ulama-ulama yang sekadar mencari dunia tata. Banyak sudah bisa berceramah wah ini gede selebriti. Oh nukar macam-macam rumahnya mewah kada lain-lain itu nang kita turut. Contoh kita Rasulullah, contoh kita sahabat-sahabat Rasulullah. Guru kita ketika meninggal kada ada bisian rumah. Nah itu kalau dikira guru tuh sugih bener di rumah semua. Kada ada. Guru kita meninggal kada ada bisian rumah. Jadi sidin wayah ini nah aku berdiam di rumah kemanakan ko ni rumah Ahmad nang ko diam ini jadi itu lagi belum tuntung rumah nang sahabat kayaknya belum tuntung rumah anakku jadi aku sampai mati umpat berdiam di rumah anakku. Aku seorang kada ada bisian rumah. Nah, umpat berdiam di rumah kemanakan, umpat berdiam di rumah anak. Iya kayak itu tah itu. Ya sidin diatur oleh guru sidin kayak itu tah. Jadi memang kelihatan baik menyediakan kemanakan, menyediakan anak, menyediakan bini kayak itu tah. Dan cuma supaya kita tahu tah, nangaran sidin tuh kada ada urusan dunia di dalam hati sidin kayak itu tah. Walau banyak harta datang itu habis dibagi-bagi kada ada gasan sidin pribadi. Itu cara napa ngarannya nang maing ngikutin nabi dan sahabat-sahabat nabi itu kayak itu tah. Kemudian ada pengumuman ulangan adalah nang tadi samalam ulun umumakan insyaallah untuk hari Selasa ini pengajian di Rantau Pre hari Selasa ini nang kana giliran di Masjid Khumasa karena ulun ada acara ka Banjar insyaallah ada pertemuan ulama-ulama kaitu dengan ulama dari Tarim dari Hadramaut tamuan di Banjar jadi terpaksa diliburakan sekali insyaallah Selasa berikutnya karena gilirannya di Masjid Baitur Rahmah Pasar insyaallah. Al-Fatihah.